niam tais dab laug txhua leej txhua tus no tuaj txog yom. Zoo siab hnub no ho tau muab peb tus ntxhais qua rau koj ua yawm yij lawm xwb, hnub no koj ho yuav hais li cas rau peb cov niam cov txiv cov kwv tij phooj ywg, tshwj xeeb yog cov phooj ywg nyob hauv phauj Yij Laus hnub no yom. Kuv ua rau koj cov kwv tij phooj ywg cov niam laus cov los kuv, tam no kuv yuav tau lawm ces kuv yuav hlub mus hlub kawg li os. Thiab cov txiv dab cov niam dab laug kuv ib qhov cov laus ces kuv hlub ib leeg kuv ib txhis thiab. Muaj tes nrov nrov rau peb tus vauv na yom. Kuj xav tau ntau ntau los tiam sis mas hnub no ib zaug no peb muab tus ntxhais qua rau nws lawm tiag tiag, hnub no nws zoo siab yom, zoo siab tsis ntshai ntawd hais tau ob peb lo lus sawv daws txhob xav li cas na yom. Ces kuj hais no, txab peb sawv daws tuaj coob txeej txheeb koj yuav no ua li cas koj yuav nws ib pas rau peb sawv daws txhua leej txhua tus pom tias kuv hlub nws npaum no na yom. Ua tej no ces yog nws xab xis mas tau li ntxhais no, li ntxhais tau los ces yuav phụ nữ, nim no poj niam na yom, nws poj niam na, nws xab laug yuav tau me tub na, me tub thuab me tub yuav bí thư heej no na yom, saib nws muaj tej nrov haib peb tus no pom yuav nws xab tias ua tej na. Nej no kuv suav na yom, kuv suav xwb, nim no peb tias nws saum hauv pliaj ces sawv daws, kuv suav na, suav peb txog ib na, peb, ob, ib. Xab xis na, xab xis lawm ces hais tias xav kom tau tus me ntxhais loj hlob los nws zoo nkauj tshaj tus koj, peb tus ntxhais no thiab no yom. Tau ntxhais, ntxhais zoo nkauj tshaj niam na yom, zoo nkauj tshaj niam tais thiab na. Ib zaug ntxiv no kuj tsis pom qab tsis hnub no koj ua ib tug nkauj muam koj zoo siab mus yuav yawm yij lawm, tiam sis hnub no muaj cov niam cov txiv, muaj cov đại diện rau cov niam txiv pog yawg tuaj thiab. No ces hnub no sawv daws kuj zoo siab tshaj plaws tias muaj đại diện cov niam txiv tuaj lawm, tiam sis mas peb cov ua neej ua mus, peb cov ua nkauj muam nus npawg, peb cov mus phauj Yij Laus kuj xav pom tias seb koj hlub peb tus yawm yij npaum li cas thiab no lauj. Na, sawv daws muaj tes nrov nrov na, muaj tes nrov nrov rau peb tus nkauj mis os, rau peb tus nkauj mis yuav nws paub li cas na yom, cov tus tag nws los tom kuj tsis paub, tab sis koj tom ib kaug no tsis yog koj tom ob kaug kuj tsis ua cas hnub no na. Sawv daws muaj tes nrov nrov na. Peb, ob, ib, muaj tes dua, muaj tes dua na. Muaj tes dua na. Txhais tau yog li no mas yog, nim no, txhais tau li no mas peb cov ua neej ua nus ua nkauj muam, ua nkauj muam no kuj xav pom koj saib koj hlub peb tus yawm yij npaum li cas thiab na yom. Sawv daws muaj tes dua, muaj tes dua na. Muaj tes dua na. Sawv daws suav dua na, suav dua na yom. Sawv daws suav dua nrov. Peb, ob, ib. Yog, Nkauj Mim tias tam sim no muaj coob coob thiab, thov hais tias ib sim nim no tso ntuj zog tso es mam li nws nrog vauv kuj tsis ua cas, sawv daws tau kam os, kam no muaj tes nrov nrov na. Thov tso ntau ntau, kuj tsis ua cas, rau qhov tias ib zaug no yus tau yus tus ntxhais loj tias ntxhais luaj niam na yom, ntxhais luaj niam lawm, ces ib zaug no yus tus ntxhais ua neej lawm ces kuj ua tias dej los nplooj siab nplooj ntsws lawm, ces kuj ib zaug no kuj thov caw nim no Nkauj Mim niam hais ib lo lus foom koob hmoov rau tus ntxhais thiab tus vauv, kom ob tug ua neej ob tug nqi tag ntxiv nqa tau ntuj kom ua lub neej zoo zoo thiab ua rau luag tej lus tau xyaum yom. Koj niam, kuv muaj lo lus ib txhia tsis hais rau tus ntxhais thiab tus vauv.